sangsangayan ay akin na ikagumat na ipaay mo puno pagkaragsakan uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinarway nga inangota tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga ay ayaten ka ipat pategken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinarway nga inangota tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken puno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken puno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken pudno adungdungwen ka
to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karing kaniyak inka tinalikudan, martir ang puso nang ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit nga langin-langin ta. Awan amo ang nagkapasulaken ka. Di tadan na awan nagbasulak, tinaramit kumet amin ang pagragsakan. Ngamanyat insubad mo, sinagtamlaing to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kaniyak inka tinalikudan, martir ang puso nang ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit nga langin-langin ta. Awan amo ang nakapasulaken ka. Di taten na awan nagpasulak, tain pa ay ko amin ang kabayanan. Di taten na awan nagpasulak, sikat ng perdi ng waswas ken ni ayan, nang keltay kadagiti arapaan. Di tadan na awan nagbasulak, tinaramit kumet amin ang pagragsakan. Ngamanyat insubad mo, sinagtamlaing to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kaniyak inka tinalikudan, martir ang puso na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit nga langin-langin ta.
Naderderen tuy pusok ti puro ledaan, naugutan nen luluwa anagari mayang imnas ni ayat jak pay napadpadasan di pay naglunit ginubuay di kalman utubek kadipay na iyurit agasat dudugen na laeng pusok ni damsa agari mayang kadi manen dagiti nuluwak umapay kadi manen sakit ken udlang jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay nudumteng tu ti panawen ama kabangunak nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkontun imatangku dagiti liwliwak mangisakit kinubwat bulsek nga ayat jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta. Dake sa panagip manong tagandat mo
sa unjay lugaryo, dagkang payla at nag-aaway, di sa iruwenyo. Panpanog mo manong kaniya tayagayat, per jem pu kenoras, ano kumaiti, hinda tumbukan yak niyayat, no kumano tinayat, kadinagas ka kumangay na lawan. Tauray puspos iposem, tuy lubong balbalik tadem, di mo kunae, ngay nakipagemgem, kuya pagkasanga pulo, pagkasanga ribot tuy nakin. Tauray agkakamakam, di patulod mo kaniya kakarata, di mo kunae, ngay nagsupalitan, taada yung naarapaap, tamok di ka daw yan. Tauray puspos iposem, tuy lubong balbalik tadem, di mo kunae, dahil nakipagemgem, kuya pagkasanga pulo, pagkasanga ribot tuy nakin. Tauray agkakamakam, di patulod mo manong nagwarada, di mo kunae, dahil nagsupalitan, taada yung naarapaap, tamok di ka daw yan. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang magkita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inugit kong puso sa punong mangga, at ang inalay mo gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga punot halaman ay kabiyak ng ating gunita, sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang magkita, panahon
Adin ako ay ayate Nasaksakit ay maininot Di mo kadi may bayagin Marik nakti kinalamis Awanan daydi pamate Daydi sang itbara nilaylo Napanagin apanang limlim mo Iyepkas mo kadi di na kumparparikate Uray no di mo amine Marik na ka nagpaliwe Diyak kang mutiyan amine Kasikat panpanunute Gamintay ayaten ka Yang diyak kaya Ibang namnamakin ka Kaya't kulaing met amangin Asika ang mismo at time Aklunik si uulime Mulunan dagiti sa ide Marik nakti kinalamis Awanan daydi pamate Daydi sang itbara nilailo Nagpanagin apanang limlim mo Iyepkas mo kadi di nga kumparparikate Uray no di mo amine Marik na ka nagpaliwe Diyak kang mutiyan amine Kasikat panpanunute Ngamintay ayaten ka Diyak kaya Timang namnamakin ka Iyepkas mo kadi di na kumparparikate Uray no di mo amine Marik na ka nagpaliwen Diyak kang mutiyan amine Kasikat panpanunute Namintay ayaten ka Diyak kaya Ibang namnamakin ka Iyepkas mo kadi di na kumparparikate Uray di mo aminin Marik na ka nagbaliwen Diyak kang mutiyan aminin
binkelda, kaya't nga ikan naranyag masakbayan dang amin pagrepengan dati agsagana. Agpaiso saan magatadan idunguna, pilit na nga pinturel panawang pamilyana. Imutang ti kwarta, uray 5-6, ako na datap mula makaabro, usaren nga. Sakripisyo, isumbat arapaata, manglaban kinakurapay, di panagbiagda. Sakripisyo, iliw segat inamarina, pilit alinabanan na, tamasakbayan sa galaan na. Luanat pagarimayan ta pamilya na inapanawan, ngem nagpanuray ken kuana titigger ti kaunggan. Prinsipyo panagbiag ti na nagsamakedan tagnulaeng sa ganaan na masangwanan. Naglabas panawen tawen di na puputan, trabaho jay abroad nalpasen anamin pinsan. Anak ken asawa na nagsalimet-met dangamin ket di nga dirapaagda natungpal amin. Sakripisyo, isumpat arapaagda, manglaban kinakurapay, di panagbiagda.
ikalang nagitur keletaan kas najak malasatan panubo anarway ngayon ka insang bahay no idi tilubong ko ket nagsagaba ken limdo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo tiin baklay ko panagtuok ket kaslang kadagsen iti krus ngemi inap panakaidaros ti magderang asianos tapancek adumteng ko lalaki amang ilala ayat ngain ka inwawa itaat nangalangon pusok arailumlum kalasag ko ti agnanayon kay diliday hanapasarap raksak ti simukan nga awan iti pumatpan tuy pusok ket na ikalang nagiptor ken letaan kas najak malasatan panubok anarway ngain ka insang bay no idi tulubong ko ket nagsagaba ken linggo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo tiin baklay ko panagtuok ket kaslang kadagsen iti krus ngemi ti inap panakaidaros ti magderang asianos tapancek
Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. ito'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko.
ang lain